Đéc lông khương hảo quang nam ôn. Khương hảo quang nam ôn. Ôn chứng pên ngón cái thứ mày. Ôn chứng pên ngón cái thứ mày. Quay pên quay thứ lai. Quay pên quay thứ lai. Phải đeo chặp tính ba. Phải đeo chặp tính ba. Cầu khá cha đa cương. Cầu khá cha đa cương. Phật phủ chặp ná piăng. Phật phủ chặp ná piăng. Sạc kín khâu van dài. Sạc kín khâu van dài. Khâu lông na. Khâu lông na. Cương kín pia van dài pia lông năm. Cương kín pia van dài pia lông năm. Dài khâu lông năm pên dương ba. Dài khâu lông năm pên dương ba. Dài pia lông na pên dương biok. Dài pia lông na pên dương biok. Pên a dương tang pên biok phu chang. Dương tang pên biok phu chang. Pên dương tang pên ba phu phép. Dương tang pên ba phu phép. Dạo kinh tắt thu thép thoi thư. Dạo kinh tắt thu phép thoi thư. Vi luông lâu du chơ cương thùng. Vi luông lâu du chơ cương thùng. Thao tương bồ lót lạp phi phan. Thao tương bồ lót lạp phi phan. Tương ngải bồ mi lộ tam tinh. Tương ngải bồ mi lộ tam tinh. Ngải tinh bồ mi lộ tam pích. Ngải tinh bồ mi lộ tam pích. Sa bảng bồ mi tích chang tinh. Sa bảng bồ mi tích chang tinh. Xe mi tang pích bên hao. Xe mi tang pích bên hao. Bên chang kiu chang kinh. Bên chang kiu chang kinh. Dương cha vai bên thùng. Dương cha vai bên thùng. Bên sao khai đuôi nam. Bên sao khai đuôi nam. Bác sao qua đuôi móc. Bác sao qua đuôi móc. Bác cả khay nhá kinh thao tang. Bác cả khay nhá kinh thao tang. Bác quan khay nhá khay con nam thao vi. Khay nhá khay con nam thao vi. Thao lông lươn cha tang. Thao lông lươn cha tang. Thao lông láng khong tu. Thao lông láng khong tu. Thao lông lươn cha tang mi pang. Thao lông lươn cha tang mi pang. Thao lông láng cha chung mi cu. Thao lông láng cha chung mi cu. Cu nây cu chuộc báu. Cu nây cu chuộc báu. Pang nây pang chuộc phi. Pang nây pang chuộc phi. Cu chau mau pang chau khay. Cu chau mau pang chau khay. Cu đảy pang pang đảy lê. Cu đảy pang pang đảy lê. Bác cả thao khâu ma tin lung. Bác cả thao khâu ma tin lung. Thao khâu lung tin tây. Thao khâu lung tin tây. Thao au ngân tân thư pet ke. Thao au ngân tân thư pet ke. Thao sa sưng đơ hang. Thao sa sưng đơ hang. Thao au mác lan tàu. Thao au mác lan tàu. Thao au đau hang en. Thao au đau hang en. Thao qua đen qua đuôi. Thao qua đen qua đuôi. Thao tinh tang mác chao. Thao tinh tang mác chao. Chèn kim ngân bên bao. Chèn kim ngân bên bao. Thao au cúi tai vì. Thao au cúi tai vì. Thiếu dương vòng vòng này. Thao au thun xà ly may mác. Thao au thun xà ly may mác. Moi lộ moi thắng mác mi đo. Moi lộ moi thắng mác mi đo. Moi mon moi thắng quang. Moi mon moi thắng quang. Mi phùng. Mi phùng. Thao cây căm binh mạ. Thao cây căm binh mạ. Nang tay cao trường. Nang tay cao trường. Thao cây kim cây ngân. Thao cây kim cây ngân. Quên lồng thân nàng tin cao quăn. Quên lồng thân nàng tin cao quăn. Thao au mu bao đai pang. Thao au mu bao đai pang. Thao au mu luông đai lê. Thao au mu luông đai lê. Mu bao ma chu vòng. Mu bao ma chu vòng. Mu luông ma chu vi. Mu luông ma chu vi. Chuộc au tham hôn chất phép linh hồn ma tu lang lâm pay. Chuộc au tham hôn chất phép linh hồn ma tu lang lâm pay. Tham hôn chất phép linh hồn. Tham hôn chất phép linh hồn. Ma cha lươn văn con. Ma cha lươn văn con. Ma son chỗ kinh dương. Ma son chỗ kinh dương. Ma son chống kinh chít. Ma son chống kinh chít. Thao chúc ý vòng ai. Thao chúc ý vòng ai. Thao bay minh vòng. Thao bay minh vòng đồ. Thao au trương dăm. Lăm khăn phai phước. Lăm khăn phai phước. Ngân tay tốc lông tay ki chang. Ngân tay tốc lông tay ki chang. Chén sai tốc lông chang ki thốt. Chén sai tốc lông chang ki thốt. Nộp au 30 bộ thứ khóa bóng cổ. Nộp au 30 bộ thứ khóa bóng cổ. Nộp au 20 tiao khân ná bóng săn. Nộp au 20 tiao khân ná bóng săn. Nộp au tiao phai đăm lăm khăn phai phước. Nộp au tiao phai đăm lăm khăn phai phước. Nộp au ma tai ăn. Nộp au ma tai ăn. Nộp au lung tai ăn. Nộp au lung. Song tai bấm thau bát sư. Song tai bấm thau bát sư. Nộp au nồi điện bếp ga. Nộp au nồi điện bếp ga. Dây da hư vong cô. Dây da hư vong cô. Nộp au nồi điện inox hư ổ vong săn. Nộp au nồi điện inox hư ổ vong săn. Phích nắp hư vong cô đảy căm. Phích nắp hư vong cô đảy căm. Đồng hồ di động hư vong hôn đảy dùng. Đồng hồ di động hư vong hôn đảy dùng. Nộp máy quạt ta đầu đĩa hư vong cô. Nộp máy quạt đầu đĩa hư vong cô. Nộp au khẩu du ben. Nộp au khẩu du ben. Nộp au leng du hang. Nộp au leng du hang. Nộp au năm du chai. Nộp au năm du chai. Tam háp nhá pay tang. Tam háp nhá pay tang. Hà háp liu pay thay. Hà háp liu pay thay. Tẻm tâng mạy o lông nhục tay pay sa. Tẻm tâng mạy o lông nhục tay pay sa. Tẻm tang lông tu lao pay thăm. Tẻm tang lông tu lao pay thăm. Sộp vong cô ma tu lang lăm pay. Sộp vong cô ma tu lang mân pay. Tam hôn chất phép linh hồn. Tam hôn chất phép linh hồn. Ma cha lươn lăm con. Ma cha lươn lăm con. Ma son chô kin dư. Ma son chô kin dư. Ma son chông kin chin. Ma son chông kin chin. Cu nây mự tăng khuăn. Cu nây mự tăng khuăn. Pang nây pang tăng pi. Pang nây pang tăng pi. Bác cả thao au cu chai sao pang chai hạt. Bác cả thao au cu chai sao pang chai hạt. Thao au thư phai thái tăng khuăn. Thao au thư phai thái tăng khuăn. Thư phai đăm tăng vi. Thư phai đăm tăng vi. Thao au tủi khẩu khuăn ăn say tăng. Thao au tủi khẩu khuăn ăn say tăng minh. Đảy ha khuăn si chai. Đảy ha khuăn si chai. Thao bâo thư si kha. Thao bâo thư si kha. Thao au háp au háp. Thao au háp au háp. Thao au hám au hám. Thao au hám au hám. Thao au pet hang vay. Thao au pet hang vay. Ba ca thao au cáy hang lung. Ba ca thao au cáy hang lung. Ba ca thao tuần vi điếp vi cáy tâu cai. Ba ca thao tuần vi điếp vi cáy tâu cai. Thao tuần vi theng vi lăm. Thao tuần vi theng vi lăm. Vi vai hai tâu làng. Vi vai hai tâu làng. Vi điếp tông phuông bố mà vang. Vi điếp tông phuông bố mà vang. Nam phung chung gian bố ma kham. Nam chung phung gian bố ma kham. Thao tuần bác tu khâu ốc bác thóc khân lông. Thao tuần bác tu khâu ốc bác thóc khân lông. Bác cả thao đảy vi lê an. Bác cả thao đảy vi lê an. Bác quảng thao đảy tang lê da. Bác quảng thao đảy tang lê da. Lục nam soi thả mư tu khai pon công. Lục nam soi thả mư tu khai pon công. Con nam soi hương mưa nhà quan pon tì. Con nam soi hương mưa nhà quan pon tì. Thiếp thi tì phiêng vang. Thiếp thi tì phiêng vang. Pha phay chân phu na ri bắc cạn pon công. Pha phay chân phu na ri bắc cạn pon công. Thiếp thi tì na chặp khâu mót pon công. Thiếp thi tì na chặp khâu mót pon công. Thiếp thi tì na tao như cô pon công. ꞌmá. Mú đảy lai lục khắp đảy ꞌmá. Lục bao lục khao lục liu sa đảy tứn. Lục bao lục khao lục liu sa đảy tứn. Khảu nẳng dú chao ꞌlạ báu peng. Khảu nẳng dú chao ꞌlạ báu peng. Ngăn chen dú chả lưn báu tít. Ngăn chen dú chả lưn báu tít. Pák séc quên đảy ꞌmự thúc thính văn đảy. Pák séc quên đảy ꞌmự thúc thính văn đảy. Pák thư kinh. Pák thư kinh. Đảy văn thúc thính. Đảy văn thúc thính. Thúc thính ꞌmá đa pang. Thúc thính ꞌmá đa pang. Thúc thay ꞌmá đa cu. Thúc thay ꞌmá đa cu. Đa cu ꞌmá lok bình. Đa cu ꞌmá lok bình. Đa pang ꞌmá chụp ꞌmá. Đa pang ꞌmá chụp ꞌmá. Chụp cốc pháp lăm pay. Chụp cốc pháp lăm pay. Chụp cốc thay lăm con. Chụp cốc thay lăm con. Pháp kê ꞌmá tu lang bình an. Pháp kê ꞌmá tu lang bình an. Bình quân ꞌmá chả lưn thong thả. Bình quân ꞌmá chả lưn thong thả. ꞌMá tu lang bình yên. ꞌMá tu lang bình yên. Cu nảy cu chuộc vong. Cu nảy cu chuộc vong. Pang nảy pang chuộc phi. Pang nảy pang chuộc phi. Thay vong cô họ hoàng cha. Thay vong cô họ hoàng cha. Hết đang đang hết mình. Hết đang đang hết mình. Đảy ha, đảy chất 12 pi đin. Đảy chất 12 pi đin cu. Vong cô thuôn kê hơng pi. Vong cô thuôn kê hơng pi. Vong hôn thôn nên hơng khung. Vong hôn thôn nên hơng khung. ꞌMự son chô bổ an. ꞌMự son chô bổ an. ꞌMự son chông bổ on. ꞌMự son chông bổ on. Văn văn tham háp nha. Văn văn tham háp nha. Văn văn hả háp liu. Văn văn hả háp liu. Lục lươn ký khúc nảy du bổ an. Lục lươn ký nảy ký khúc du bổ an. Ký nên du bổ on. Ký nên du bổ on. Văn con chưng căm khẩu pưc pay van. Văn con chưng căm khẩu pưc pay van. Căm khẩu than pay sing. Căm khẩu than pay sing. Sing pháp kê du mương quay. Sing pháp kê du mương quay. Thay luông du mương quang. Thay luông du mương quang. Song cu chon nết cu đa pang. Song cu chon nết cu đa pang. Song pang tham pang. Song pang tham pang. Chon nết pang đa cu. Chon nết pang đa cu. Bơng nâng ꞌmự. Bơng nâng ꞌmự chải sao pang chải han. Bơng nâng ꞌmự chải sao pang chải han. Chải pay sổ lai lục lai lan. Chải pay sổ lai lục lai lan. Khúc ba mi han bác ca chải lông hái ti lây. Mi han chải bác ca chải lông hái ti lây. Mi sao chải lông văng ti than. Mi sao chải lông văng ti than. Chải pay tu lươn đảy biêng bang. Chải pay tu lươn đảy biêng bang. Lục lan chả tang đảy bình an. Lục lan chả tang đảy bình an. Cu khao chông pang khao chô. Cu khao chông pang khao chô. Khao ết chô nhị chông. Khao ết chô nhị chông. Tham chô thi chông. Tham chô thi chông. Hả chô hốc chất pét cẩu chô. Hả chô hốc chất pét cẩu chô chông. Khao chô lai lục cẩu an. Khao chô lai lục cẩu an. Khao chô chông. Khao chô chông. Lai con ti cẩu phúc. Lai con ti cẩu phúc. Cẩu lộc thêm cẩu tài. Cẩu lộc thêm cẩu tài. Cẩu ngân thêm cẩu sai. Cẩu ngân thêm cẩu sai. Lai lục pay quán hang bình an. Lai lục pay quán hang bình an. Lục lan pay lổ luông thong tha. Lục lan pay lổ luông thong tha. Chượng bất cay têm tở cai. Chượng bất cay têm tở cai. Mò vai têm tở làng. Mò vai têm tở làng. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Lung nam nhăng chín xạ lai tu. Có nam nhăng chín xạ lai tu. Có nam nhăng soi hương lai ta. Có nam nhăng soi hương lai ta. Soi thả khân thay ke. Soi thả khân thay ke. Thay ke tiếp đi, thay ke họ mông cha. Thay ke họ mông cha. Thay ke tiếp đi ti sang sư. Thay ke tiếp đi ti sang sư. Xe tin nơi nang tin. Xe tin nơi nang tin. Nang á nang côn dăm pek ma. Nang á nang côn dăm pek ma. Nang á nang côn dăm. Nang á nang côn dăm. Soi thả mư bác cả mi pang. Soi thả mư bác cả mi nhả quan ti pú. Pú thao tang pang nảy pang thao vi. Pú thao tang pang nảy pang thao vi. Thao pay lươn thong tang. Thao pay lươn thong tang. Thao pay lang thong tu. Thao pay lang thong tu. Thao tuôn mưa kép khắm kép ngai. Thao tuôn mưa kép khắm kép ngai. Thao tuôn mưa kép ngai tâu đét. Thao tuôn mưa kép ngai tâu đét. Thao pay tu lươn đảy viêng bang. Thao pay tu lươn đảy viêng bang. Lai lục lai lan chả tang đảy bình an. Lai lục lai lan chả tang đảy bình an. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Lung nap nhăng chín xạ lai tu. Lung nap nhăng chín xạ lai tu. Con nap nhăng soi dưỡng lai tang. Con nap nhăng soi dưỡng lai tang. Soi thả khửn Tây ke. Soi thả khửn Tây ke. Tây ke họ Mông cha. Tây ke họ Mông cha. Lộc cha pháp kính thẳng cha. Lộc cha pháp kính thẳng cha. Thân tai quan lầu tăng. Thân tai quan lầu tăng. Ma tạo phúc pô lô thiên chương. Ma tạo phúc pô lô thiên chương. Soi thả mư bác cả mi pang. Soi thả mư bác cả mi pang. Soi hương mư nhà quan mi cu. Soi hương mư nhà quan mi cu. Cu đại pang pang nây pang đại lệ. Cu đại pang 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 đại lệ. Đại lệ ma chuộc vong. Đại lệ ma chuộc vong. Đại pang ma chuộc vi. Đại pang ma chuộc vi. Chuộc vong cô họ hoàng cha. Chuộc vong cô họ hoàng cha. Hết đang đang hết mình. Hết đang đang hết mình. Đảy 70 nhị pi đin cúp. Đảy 7 nhị pi đin cúp. Thuôn ké hơng pi thuôn nén hơng cúp. Thuôn ké hơng pi thuôn nén hơng cúp. Nhị ngột văn so thi vong cổ thuôn nén. Nhị ngột văn so thi vong cổ thuôn nén. Vong hôn a mưng thuôn thô. Vong hôn mưng thuôn thô. Mưa phăn mô tẩy không. Mưa phăn mô tẩy không. Mưa phăn tham tẩy khô. Mưa phăn tham tẩy khô. Văn văn tham háp nha. Văn văn tham háp nha. Văn văn hả háp liu. Văn văn hả háp liu. Tham háp nha pây ta. Tham háp nha pây ta. Hả háp liu pây Thái. Hả háp liu pây Thái. Tẻm tâng lông mạy o lông nhúng tay tăng vong. Tẻm tâng mạy o lông nhúng tay Thái vong. Tẻm tâng lông tu lao Thái vi. Tẻm tâng lông tu lao Thái vi. Thái vong a cô ma tu lang lâm pay. Thái vong cô ma tu lang lâm pay. Vong hột ma cha lươn lâm con. Vong hột ma cha lươn lâm con. Tăng trò chông ma tu lang a kinh sa. Tăng trò chông ma tu lang kinh sa. Trò chông ma chang cai kinh lầu. Trò chông ma chang cai kinh lầu. Cú chải sao pang chải hàn. Cú chải sao pang chải hàn. Chải lông lươn cha tăng lai lục lai lan. Chải lông lươn cha tăng lai lục lai lan. Khúc khẩu tin pi bươn khẩu hàn. Khúc khẩu tin pi bươn khẩu hàn. Bác cả sâm dưỡng béo cai cha pang. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Lung nam nhăng chín xạ lai tu. Lung nam nhăng chín xạ lai tu. Con nam nhăng soi dưỡng lai tang. Con nam nhăng soi dưỡng lai tang. Soi thả khửn Thái ke. Soi thả khửn Thái ke. Thái ke họ a vị cha. Thái ke họ vị cha. Thái ke mi an phụ tài hùng. Thái ke mi an phụ tài hùng. Thông thiên bẹc thẹc tai hùng. Thông thiên bẹc thẹc tai hùng. Lăn kinh pa căn tắc tao linh hùng. Lăn kinh pa căn tắc tao linh hùng. Thái ke khi dùng khi quang. Thái ke khi dùng khi quang. Vì sinh thông pháp chung pháp dung pháp. Vì sinh thông pháp chung pháp dung pháp hùng. Vì mình chân dung sinh pa. Vì mình chân dung sinh pa. Phúc thông pháp chi. Phúc thông pháp chi. Pháp thinh thiên công hạ linh. Pháp thinh thiên công hạ linh vì sinh ly. Vì tơ rèn. Vì tơ rèn. Vì tình phương. Vì tình phương. Thọ tam vì cho pháp. Thọ tam vì cho pháp. Bẹt đảy mà. Pu đảy theng ngọc khắp đảy mà. Lục lan sa đảy tứn. Lục lan sa đảy tứn. Sam ngột văn so câu. Sam ngột văn so câu. Câu nặm du chao la bô peng. Câu nặm du chao la bô peng. Ngân chen du tu lươn lục lan bô sít. Ngân chen du lươn lục lan bô sít. Bạc séc quên đảy mơ trục trinh văn đảy. Bạc séc quên đảy mơ trục trinh văn đảy. Bạc thư kinh đảy văn trục trinh. Bạc thư kinh đảy văn trục trinh. Sục trinh ma đa pa. Sục trinh ma đa pa. Sục thay ma đa cu. Sục thay ma đa cu. Đa cu ma cầu yên. Đa cu ma cầu yên. Đa pang ma cầu phung. Đa pang ma cầu phung. Cầu lộc thêm cầu tài. Cầu lộc thêm cầu tài. Chai bé khổ lai lai. Chai bé khổ lai lai. Chai quan sương kim sương. Chai quan sương kim sương ngũ quỷ. Cu nảy cu chau mau. Cu nảy cu chau mau. Pang nảy pang chau khay. Pang nảy pang chau khay. Ma chau khay lan. Ma chau khay mẹ mi. Ma chau khay mẹ mi. Ma chau mau mẹ óc. Ma chau mau mẹ óc. Bác cả sâm dương béo cai pang. Bác cả sâm dương béo cai pang. Bác quan sâm dương ma cai cu. Bác quan sâm dương ma cai cu. Lung nam nhăng chín xạ lai tu. Lung nam nhăng chín xạ lai tu. Con nam nhăng soi hương lai tang. Con nam nhăng soi hương lai tang. Soi thả khân thay ke. Soi thả khân thay ke. Thay ke họ nông cha. Thay ke họ nông cha. Thay ke cốc lươn nông cha mi o. Thay ke cốc lươn nông cha mi o. Cho lươn cho pháp nông cha hà cha mi thay. Cho lươn cho pháp nông cha hà cha mi thay. Thay pháp cho thay thìn. Thay pháp cho thay thìn. Thay mo cho thay tao. Thay mo cho thay tao. Ma tạo phúc pô lô tin chương. Ma tạo phúc pô lô tin chương. Cốc thay ke mẹ thay luông. Cốc thay ke mẹ thay luông. Thay ke pháp dùng pháp kim. Thay ke pháp dùng pháp kim. Pháp tiên pháp chân. Pháp tiên pháp chân. Tạo eng tạo tao. Tạo eng tạo tao. Tạo bạc tạo pha. Tạo bạc tạo pha. Thay ke cấp bằng thầu thay cấp sắc. Thay ke cấp bằng thầu thay cấp sắc. Họ hùng cha. Họ hùng cha. Song tham vi cho pháp. Song tham vi cho pháp. Pet câu vi cho thay. Pet câu vi cho thay. Soi thả mơ bác cả mi pang. Soi thả mơ bác cả mi pang. Soi hương mơ bác quan mi cu. Soi hương mơ bác quan mi cu. Cu nảy cu hoang cha. Cu nảy cu hoang cha. Pang nảy pang hùng họ. Pang nảy pang hùng họ. Hùng họ thắp đảy ma. Hùng họ thắp đảy ma. Hoàng cha sa đảy tứn. Hoàng cha sa đảy tứn. Khâu nặm du tâu tỉ. Khâu nặm du tâu tỉ. Lai lục lai lan bô peng. Lai lục lai lan bô peng. Ngân chen du cha lươn. Ngân chen du cha lươn. Lục lan bô tít. Lục lan bô tít. Bạc séc đảy mơ văn đảy. Bạc séc đảy mơ văn đảy. Bạc thư kinh đảy văn trục thính. Bạc thư kinh đảy văn trục thính. Mi mu bao chuộc vòng. Mi mu bao chuộc vòng. Mi mu luông chuộc vi. Mi mu luông chuộc vi. Chuộc vòng cổ a ma say. Chuộc vòng cổ ma say. Chuộc vòng hôn ma thôn. Chuộc vòng hôn ma thôn. Vòng cổ o đăm công họ hoàng cha. Đăm công họ hoàng cha. Ết đang đang ết a mình. Ết đang đang ết mình. Đảy chất nhị pi đin cung. Đảy chất nhị pi đin cung. Lộc mự hai hai mự con. Lộc mự hai hai mự con. Nhị ngột văn so thi thôn nên. Nhị ngột văn so thi thôn nên. Vòng hôn mưng thôn thô. Vòng hôn mưng thôn thô. Mự son chô bô an. Mự son chô bô an. Mự son chông bô on. Mự son chông bô on. Lai lục lai lan. Lai lục lai lan. Ki cúp nây du bô an. Ki cúp nây du bô an. Ki nen nây du bô on. Ki nen nây du bô on. Chứng căm khâu pưc pay van. Chứng căm khâu pưc pay van. Căm khâu than pay sing. Căm khâu than pay sing. Sing pháp ke du mương quay. Sing pháp ke du mương quay. Thay luông du mương quang. Thay luông du mương quang. Cu nây song cu chon nên cu đa pang. Song cu chon nên cu đa pang. Song pang tham pang. Song pang tham pang. Chon hết pang đa cu. Chon hết pang đa cu. Bơng nưng mự chau mau. Bơng nưng mự chau mau. Pang nây pang chau khay. Pang Đảy pang chảu khay. Cu đảy nang pang đảy phai. Cu đảy nang pang đảy phai. Đảy pang phai nang sĭn. Đảy pang phai nang sĭn. Đảy pang pha nang Tay. Đảy pang pha nang Tay. Phai pơk khửn tu đăm pay sa. Phai pơk khửn tu đăm pay sa. Phai đăm khửn tu nang pay thăm. Phai đăm khửn tu nang pay thăm. Mẹ nang cái đấy. Mi hổ lộc không ké mi? Hả? Mi hổ lộc mi. Lao tu lươn phết lăng ba. Lao tu lươn phết lăng ba. Lao chang lươn mứn sa lăng đảy. Lao chang lươn mứn sa lăng đảy. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Lung nam nhăng chin sa lai tu. Lung nam nhăng chin sa lai tu. Con nam nhăng soi hương lai ta. Con nam nhăng soi hương lai ta. Soi ta khửn Tay ke. Soi ta khửn Tay ke. Tay ke họ nông cha. Tay ke họ nông cha. Tay ke hả, gốc mi ọ chọ mi Tay. Tay ke gốc mi ọ chọ mi Tay. Tay Pháp chọ Tay Tin. Tay Pháp chọ Tay Tin. Tay Mo chọ Tay Tao. Tay Mo chọ Tay Tao. Ma tạo phúc pô lô tin chưng. Ma tạo phúc pô lô tin chưng. Soi ta mư bác cả mi pang. Soi ta mư bác cả mi pang. Tay ke tạo sa tạo thang tạo phay pháp. Tay ke tạo sa tạo thang tạo phay pháp không. Pháp liu. Pháp liu. Thong tham vi cho pháp. Thong tham vi cho pháp. Thi ha bác cho Tay. Thi ha bác cho Tay. Xe cu khửn. Xe cu khửn. Soi ta mư bác cả mi pang. Soi ta mư bác cả mi pang. Soi hương mư bác quan mi cu. Soi hương mư bác quan mi cu. Cu tẳng khuăn pang tăng vi. Cu tẳng khuăn pang tăng vi. Cu chuộc binh pang chuộc ma. Cu chuộc binh pang chuộc ma. Chuộc cốc pháp lăm pay. Chuộc cốc pháp lăm pay. Chuộc cốc Tay lăm con. Chuộc cốc Tay lăm con. Pháp ke ma tu lang bình an. Pháp ke ma tu lang bình an. Tay luông ma cha lươn thong tha. Tay luông ma cha lươn thong tha. Ma tu lang kin sa. Ma tu lang kin sa. Ma chang cai kin lầu. Ma chang cai kin lầu. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Lung nam nhăng chin sa lai tu. Lung nam nhăng chin sa lai tu. Con nam nhăng soi hương lai ta. Con nam nhăng soi hương lai ta. Soi ta khửn Tay ke họ đinh cha. Soi ta khửn Tay ke họ đinh cha. Tay ke dưỡng cha. Tay ke dưỡng cha. Cốc mi ọ chọ mi Tay. Cốc mi ọ chọ mi Tay. Tay Pháp chọ Tay Tin. Tay Pháp chọ Tay Tin. Tay Mo chọ Tay Tao. Tay Mo chọ Tay Tao. Ma tạo phúc pô lô tin chưng. Ma tạo phúc pô lô tin chưng. Soi Tay ke tạo. Tay ke tạo thang tạo. Tạo thang tạo, tạo minh tạo kim. Pháp phượng pháp hoa, trọng tam vi cho pháp, thi ha bác cho Tay. Thi ha bác cho Tay. Soi ta mư bác cả mi pang. Soi ta mư bác cả mi pang. Soi hương mư bác quan mi cu. Soi hương mư bác quan mi cu. Cu nây lai lục thắp ma. Cu nây lai lục thắp đảy ma. Lai con sa đảy tứn. Lai con sa đảy tứn. Đa cu ma khao chông. Đa cu ma khao chông. Đa pang ma khao chô. Đa pang ma khao chô. Khao chô lai lục cầu an. Khao chô lai lục cầu an. Lai con ti cầu phúc. Lai con ti cầu phúc. Cầu lộc thêm cầu tài. Cầu lộc thêm cầu tài. Cầu ngân thêm cầu sai. Cầu ngân thêm cầu sai. Lai lục pay quan hang bình an. Lai lục pay quan hang bình an. Seng cầu pay lô luông thong tha. Lai lục pay lô luông thong tha. Cầu pết cay têm tờ cai. Cầu pết cay têm tờ cai. Mo bai têm tờ làng. Mo bai têm tờ làng. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Lục nam nhăng chin sa lai tu. Lục nam nhăng chin sa lai tu. Con nam nhăng soi hương lai tang. Soi ta khửn Tay ke, Tay ke họ hùng cha, Tay ke dưỡng cha, Nguyễn cha, Săm cha, Ôn cha, Là cha, Lâm cha, Lương cha, tham cháp ti cô sầu, phúc tin tăng cốc lô. Thái Khê tiếp chi ti pô vên. Ăn mả lăn cáy ô ma cha. Ăn mả lăn cáy ô ma cha. Hải cha đang chung thêm. Hải cha đang chung thêm. Tạm cha đang chung thêm. Tạm cha đang chung thêm. Song khai chon nết khai soi hưng. Song khai chon nết khai soi hưng. Song không chon nết không soi thả. Song không chon nết không soi thả. Soi thả mơ bác cả mi pang. Soi thả mơ bác cả mi pang. Soi hưng mơ bác quan mi cu. Soi hưng mơ bác quan mi cu. Cu nây cu hoàng cha. Cu nây cu hoàng cha. Pang nây pang hùng họ. Pang nây pang hùng họ. Cu nây cu chảu mau. Cu nây cu chảu mau. Pang chảu khay. Pang chảu khay. Cu Thay bóng pang Thay đăm. Cu Thay bóng pang Thay đăm. Thay đăm công họ hoàng cha. Thay đăm công họ hoàng cha. Ết đang. Ết đang. Đảy chất nhị pi đến khum. Đảy chất nhị pi đến khum. Lộc mưa hai hai mưa con. Lộc mưa hai hai mưa con. Nhị ngột văn so thi thôn nên. Nhị ngột văn so thi thôn nên. Vắng hôn mưng thuần thổ. Vắng hôn mưng thuần thổ. Mưa son chô bô an. Mưa son chô bô an. Mưa phần tham bô on. Mưa phần tham bô on. Lộc lươn đa lệ bay phần mộ tặng khoăn. Lộc lươn đa mộ bay. Đa lệ bay phần mộ tặng khoăn. Đa lệ bay phần mộ tặng khoăn. Đa pang bay phần tham tặng vi. Đa pang bay phần tham tặng vi. Tặng au 30 khoăn ma chinh. Tặng au 30 khoăn ma chinh. 40 minh ma đo. 40 minh ma đo. Tham hồn chất phép linh hồn ma tu lang kinh ngài. Tham hồn chất phép linh hồn ma tu lang kinh ngài. Tham hồn chất phép linh hồn. Tham hồn chất phép linh hồn. Ma cha lươn kinh lầu. Ma cha lươn kinh lầu. Vong cổ ti kinh lầu hu pi. Vong cổ ti kinh lầu hu pi. Vong hồn ti kinh nen pi mâu. Vong hồn ti kinh nen pi mâu. Ti kinh lầu xuân ly. Ti kinh lầu xuân ly. Ti kinh nen pi mâu. Ti kinh nen pi mâu. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Lung nam nhăng chín xạ lai tu. Lung nam nhăng chín xạ lai tu. Con nam nhăng soi dưỡng lai ta. Con nam nhăng soi dưỡng lai ta. Soi thả khân Tây Kê. Soi thả khân Tây Kê. Tây Kê họ Hùng cha. Tây Kê họ Hùng cha. Tây Kê lượng Hùng cha hà cha. Tây Kê Hùng cha hà cha. Kê cha lạy cha. Kê cha lạy cha. Ô Phùng cha. Ô Phùng cha. Tu tam bân bân. Tu tam bân bân. Mường bân quan tai thi. Mường bân quan tai thi. Soi thả mưa bác cả mi pang. Soi thả mưa bác cả mi pang. Soi hưng mưa bác quan mi cu. Cu nây cu đai pang, pang nây pang đai lệ. Cu nây cu chảu mau, pang nây pang chảu khay. Cu nây cu đai sao, pang nây pang chai hàn. Bơng nưng mưa chai hàn châu an. Bơng nưng mưa chai hàn châu an. Pang nây pang đai sao. Pang nây pang đai sao câu phung. Đai bay lai lục lai lan. Đai bay lai lục lai lan. Sổ minh bang khoăn minh iu. Sổ minh bang khoăn minh iu. Húp khảu thiên pi bươn khảu hàn. Húp khảu thiên pi bươn khảu hàn. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác cả sâm dưỡng béo cai pang. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Bác quan sâm dưỡng ma cai cu. Lục nam nhăng chín xạ lai tu. Lục nam nhăng chín xạ lai tu. Con nam nhăng soi hưng lai ta. Con nam nhăng soi hưng lai ta. Soi thả khân. Soi thả khân. Soi thả khân. Cha Tây Kê tu tam tương quan. Soi hưng khân tu nha tương pha. Soi hưng khân tu nha tương pha. Tương bân quan tương phép. Tương bân quan tương phép. Tu lồng quan tu mốc. Tu lồng quan tu mốc. Soi thả khân tương cả mi pang. Soi thả khân tương cả mi pang. Soi hưng khân tương quan mi cu. Soi hưng khân tương quan mi cu. Tương cả niệm thư Tây Gia Lâm. Tương cả niệm thư Tây Gia Lâm. Tương quan niệm thư kinh Gia Lao. Tương quan niệm thư kinh Gia Lao. Chỉ cay Tây mắt tu dòm hăn. Chỉ cay Tây mắt tu dòm hăn. Chỉ cay luông mắt nga dòm pion. Chỉ cay luông mắt nga dòm pion. Lục nam nhăng chín xạ lai tu, con nam nhăng soi hưng lai ta. Soi thả khửn chang hả mê tham. Soi thả khửn chang hả mê tham. Soi hương khửn chang lầu tham mê. Soi hương khửn chang lầu tham mê. Soi thả khửn cô Chi Na Nha. Soi thả khửn cô Chi Na Nha. Soi hương khửn cô Tha Na Tam. Soi hương khửn cô Tha Na Tam. Soi thả khửn Na Tam Tháp Sin. Soi thả khửn Na Tam Tháp Sin. Soi hương khửn Nu Sin Ta Ma. Soi hương khửn Nu Sin Ta Ma. Tin mơ tin lô bui. Tin mơ tin lô bui. Lép mơ trội lô khem. Lép mơ trội lô khem. Tin mơ tin lô hang. Tin mơ tin lô hang. Tha mak bô căm pia lin dao. Tha mak bô căm pia lin dao. Khay mau bô căm tao lin. Khay mau bô căm tao lin thịt. Tin mơ thịt thi ching. Tin mơ thịt thi ching. Lip mơ thịt thi châu. Lip mơ thịt thi châu. Keo khương bao khay tu. Keo khương bao khay tu. Keo nộc sung khay tha. Keo nộc sung khay tha. Bác cả khay tha lếch tha khang. Bác cả khay tha lếch tha khang. Bác quan khay tha quang tha quyên. Bác quan khay tha quang tha quyên. Khay khảu tu mảy pên hương hom mang. Khay khảu tu mảy pên hương hom mang. Khay khảu tu mảy pên váp hom hương. Khay khảu tu mảy pên váp hom hương. Phe nả mi song. Phe nả mi song thư. Phe lăng mi thi ngư. Phe lăng mi thi ngư. Thong phấn mi pên tang. Thong phấn mi pên tang. Thong hang mi pek ma. Thong hang mi pek ma. Pên nộc sung pên tha. Pên nộc sung pên tha. Pek hạc bai pên tung. Pek hạc bai pên tung. Lông nam đảy khảu sau mả ba. Đảy khảu sau mả ba công. Con nam đảy lông sau ba ca. Con nam đảy lông sau ba ca. Ba ca tem tô chạp hâu thương. Ba ca tem tô chạp hâu thương. Ba quan tem hâu thương hâu ta. Ba quan tem hâu thương hâu ta. Lục nam đảy đảy tha ma công. Lục nam đảy đảy tha ma công. Con nam soi đảy dương ma khai. Con nam soi đảy dương ma khai. Piu nảy mơ tơng khai ba quan. Piu nảy mơ tơng khai ba quan. Pái nảy mơ tơng nhà tơng theng ba ca. Pái nảy mơ tơng nhà tơng theng ba ca. Ba ca năng công an pao nam. Ba ca năng công an pao nam. Ba quan năng công tang pao mon. Ba quan năng công tang pao mon. Pao minh thêm pao hô. Pao minh thêm pao hô. Thầy trò họ hùng cha ên ninh. Thầy trò họ hùng cha ên ninh. Thầy trò họ dường cha nhi ninh. Thầy trò họ dường cha nhi ninh. Thầy trò họ Nguyễn cha ên ninh. Thầy trò họ Nguyễn cha ên ninh. Thầy trò thôn si mơ pia bióc pia binh. Thầy trò thôn si mơ pia bióc pia binh. Thôn nên mơ pia ba pia ba. Thôn nên mơ pia ba pia ba. Piông đảy lai lục bao táp thai. Đảy lai lục bao táp thai. Piông đảy lai lục lin con hương táp an. Đảy lai lục lin con hương táp an. Thầy trò ti tốc ti pia. Thầy trò ti tốc ti pia. Thầy mi mương tốc mương pa. Thầy mi mương tốc mương pa. Pao minh thêm pao hô. Pao minh thêm pao hô. Sư lục họ nông cha nhi đang. Nông cha nhi đang. Minh ón tiu bô bay. Minh ón tiu bô bay. Hào quang lục tham quay bô qua. Tham quay bô qua. Minh ón tai binh mạ pháp lung. Minh ón tai binh mạ pháp lung. Minh bang tai lông tâng pháp ke. Minh bang tai lông tâng pháp ke. Tai binh ma chang há tô thê. Tai binh ma chang há tô thê. Tai binh lung chang lầu tô phủ. Tai binh lung chang lầu tô phủ. Minh ón mơ căm mến tương cha. Minh ón mơ căm mến tương cha. Minh bang mơ căm sung tương ca. Bang mơ căm sung tương ca. Bác ca ti tốc ti pa cương. Bác ca ti tốc ti pa cương. Bác quan mương tốc mương pa sư. Bác quan mương tốc mương pa sư. Lục nam pao minh thêm pao hô. Lục nam pao minh thêm pao hô. Lục ếch họ nông cha. Lục họ nhi đang. Lục ếch họ nông cha nhi đang. Minh ón tiu bô bay. Minh ón tiu bô bay. Hào quang lục tham quay bô qua. Hào quang lục tham quay bô qua. Minh ón theo binh mạ pháp lung. Minh ón theo binh mạ pháp lung. Minh bang theo lông tâng pháp ke. Minh bang theo lông tâng pháp ke. Theo binh ma chang há tô thê. Theo binh ma chang há tô thê. Theo binh lung chang lầu tô. Theo binh lung chang lầu tô phủ. Minh ón mơ căm mến tương cha. Minh ón mơ căm mến tương cha. Minh bang mơ căm sung tương ca. Minh bang mơ căm sung tương ca. Bác ca ti tốc ti pa. Bác ca ti tốc ti pa cương. Bác quan mương tốc mương pa. Bác quan mương tốc mương pa cương. Lục nam pao minh thêm pao hô. Lục nam pao minh thêm pao hô. Lục ếch họ đinh cha. Lục ếch họ đinh cha. đang đang đi mình. Mình ón tiu bô pay. Mình ón tiu bô pay. Hao quang lục tham quay bô qua. Hao quang lục tham quay bô qua. Mình ón theo mình mả bác cá thâu thon. Mình ón theo mình mả bác cá thâu thon. Mình đang theo lồng tầng bác quan thâu chao. Mình đang theo lồng tầng bác quan thâu chao. Bác cả ti tốc ti pa. Bác cả ti tốc ti pa thương. Bác quan mường tốc mường pa thương. Bác quan mường tốc mường pa thương. Báo mình thêm báo. Báo mình thêm báo. Báo mư bóng cô họ Hoàng Cha. Báo mư bóng cô. Báo mư bóng cô họ Hùng Cha. Ết đang đang ết mình đảy dân nhị pi đến cung. Nhị ngột văn xó tí trộn nên vắng hôn trôn thổ. Báo mình thêm báo hộ, báo mư mê óc bá họ Hoàng Cha. Ết đang đang ết mình đảy 75 pi đến cung. 76 có lộn nào? 76 pi đến cung lúc năm báo mình thêm báo hộ. Báo mư lục báo họ Hoàng Cha. Ết đang đang ết mình đảy 50 pi đến cung lục liu họ Vương Cha mà các bác kinh khẩu họ Vương. Hả? 72 á? 72 mới hả? Bao nhiêu đây? 51. 51 pi đến cung lúc năm báo mình thêm báo hộ. Báo mư họ lục và liu họ Vương Cha. Tham đang tham ninh đang tham mình. Đảy 49 pi đến cung báo mình thêm báo hộ. Báo mư họ Hoàng Cha, lục báo họ Hoàng Cha, tí đang đang tí mình đảy 44 pi đến cung. Báo mình thêm báo hộ, báo mư lục liu họ Chu Cha, tham ninh đang tham mình đảy 76 đến pi, báo mình thêm báo hộ. Chỉ mình. 82. Đảy 80 pi đến cung báo mình thêm báo hộ. Báo mư lục báo họ Hoàng Cha. Cái này có đúng không đấy? Phải không? Em là 82, 92, 92, 12, 22. Lúc năm báo mình thêm mà báo hộ. Ghi thế này còn sai. Ghi thế tí nữa ta nhìn cái gì ta không biết nhìn đâu, mắt kém rồi. Lục liu họ Chu Cha, tham ninh đang tham mình tí là pi đến cung báo mình thêm báo hộ, báo mư lục báo họ Hoàng Cha, chất đang đang chất mình. Đảy 80 pi đến cung báo mình thêm báo hộ, lục liu họ Lâm, Lâm, họ Lâm mà Cha đảy. Nhị ninh đang nhị ninh 89 pi đến cung báo mình thêm báo hộ. Báo mư lục tao họ Hoàng Cha đảy 49 pi đến cung báo mư lục khơi họ Hoàng Cha đảy 50 pi đến cung. Báo mình thêm báo hộ, báo mư lục tao họ Hoàng Cha. Đảy 46 pi đến cung lục liu họ, lục khơi họ Lục Cha đảy 48 pi đến cung. Báo mình thêm báo hộ, báo mư họ Hoàng Cha, lục tao họ Hoàng Cha, tí đã cung đến pi báo mình thêm báo hộ, họ Lành Cha, lục khơi họ Lành Cha đảy 42 pi đến cung. Lúc năm báo mình thêm báo hộ, báo mư họ, lục tao họ Hoàng Cha đảy 89 pi đến cung. páo. Páo mưa họ Lục Liu, lục sao họ Hoàng cha đảy ra 36 pi đến cúp họ Lục Khơi họ Hoàng cha đảy 40 cúp đến pi. Trên này, ở đây 83 được 40. Trên này 82 được 41. Thì là 46 ấy nào. Đảy 40 cúp đến pi páo minh têm páo, bác cả páo mưa mương 14 páo mưa tạm thổ công. 14 ti ban mới pỏn công na tho pỏn công. Lung nam ma páo minh têm páo hộ páo mưa 14 ti. Tháng ban thổ công. 14 ti piêng bang pa bay chân phu na ri bác cản pỏn công. Lục nam hao thổ ký chứng minh. Lục nam hao thổ ký chứng minh. Con nam hao thổ công chứng ký. Con nam hao thổ công chứng ký. Hao ngô tay chao quần. Hao ngô tay chao quần. Khảu cha săn nẳng kin chao chơ. Có mẹ nam hát gì đây Vịnh? Chao chơ. Gì đây? Này bật lư, này bật lư. Sân này mẹ nàng này. Nàng con dăm á. Thêm nhị nhị về, thêm nhị về nữa. Thêm nhị cho. Mi hồ lộc mi lăng mi. Mi hồ lộc mi lăng mi. Tờ đi, cái pháp lăng lái trắng luôn rồi. Khảu ê đa cho nhi chông tham cho thi chông khảu nẳng a sa nẳng tin nẳng tay du têng a tin kin chai nẳng tin du têng cưng kin a bóc nẳng tay côn dăm a tin. Thế ba nhi vện vện trôi cốc lươn mi ọ cho lươn cho pháp mi tay. Pháp ba sinh. Chừng nào pháp ba đảy ất nau này hẳn bây giờ. Pháp ba sinh nghe đã cốc tam to, tay luông ti hết bỏ tam tang, đầm ơi ti hết ta đỏ tam tang, tam tang lục cái pang, tam tang lục tháp ti cái cu. Ti cái cu au khan, ti cái pang au đắt, đắt au lệ mưa nhà, đắt au pang mưa phù. Bác cả ăn, ê đa cho nhị chông tham cho thi chông hà cho hốc chất pet cầu cho chông cho ơi bên đăm thầu đăm mi đăm chung chi thầu ốc. Bên đăm thầu nẳng nưa, bên lục bên liu ti nẳng tờ, bên lan ti nẳng trong hàng trong bưng. Chính cái điểm này nó. Lồng trong hàng trong bưng, nẳng tờ ti đòn pang, nẳng tờ ti đòn bu mi sang ló này. Lúc đó. Kin lẩu ti cái pang.